Aneng! Vanglilo laso arloso. Kopilo la musuri arlo nangkelutdun chok achitim Johnson nangkangreng preng le nangkepadoso jolo. Tiru jono dak pen mat nanglam arju arja ingtungte kephang ok kephang ak pen. Siam so le nangkeprung ang pen. La nangpekok le nangke-er klar nangkeprung ang pen. Ko-an ke nangbok kloi kloi nangne oi neng. Neke birta keme nangkethanji aphansi kevang chole. Birta keme? Kaike laso CCTV birta kheno si nangthan verver. Pini ke konat tomon kangsam si nangkejap phoilo. Kopilo birta keme ke? Ante nangke-arju ingtungte te choklo ne chirui joi pu. Oh, ladak over acting olang ma? Dance India Dance ma ladak? India's Got Talent ma ladak? Emotional drama nangklem aret. Emotional full nangtiri nephan. Mo ke laso hi chaba berok dak na. Nangthan serang oi. Ante nang Biswanath district along ta Karbi do pu chini ma chinine? Chinilo. Arju pater do olang ma? Nangthan le nangthan serang oi. Thangbak satlang tong nangkipi ma ne nangphan? Kilu kangtang. Ho, non pen ke Biswanath district along kedo a-Karbi atum abirta longdun laplap po, chinidun laplap po. Ahok lo lake. Ehem adung CCTV kedo tanglo pulote kopisi kachinidunde kedo lang. Ho, birta keme puke, non pen ke hu Biswanath district along ta Karbi do pute kachethandun chotchot kalilo. Hadak Biswanath along kedo a-Karbi atum abirta anta mobile phone, TV, haihui along klangdun dakdak po. Athe non ke latum ta news channel chingpu-etlo. Latum ta news channel kachingpu Biswanath Karbi Live. Non ke hadak a-news chot ta kalilo, lapu Karbi Anglong a-news ta thanponpo, ho Biswanath a-news ta thanponpo. Lasi nang ta jongsi Karbi akhei angton abirta do-an chinidun laplapji pulote la Biswanath Karbi Live pu a-channel subscribe dun serang non amat. Lason pulote mesen abirta lote ma. Sita nang ke chok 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 cheche nangthan tapre titi. O sarbura, la phone vantha. Arloso keme kachongvai ajoine lo. Alam le karjuje te ereng si keso thupo. Ho! Biswanath Karbi Live. Oh, do kedo le jo. Subscribe dun phitpo. Lasi Karbi arat do-an sitame ilitum cherapdun hurhur lonang. Lapen ilitum kacherap kachetodun ke lake subscribe dun pen henlo. Lasi Biswanath a-Karbi a-news lapen pu Karbi Anglong a-news do-an sitame ahokpet akechoklim pen kachinidun verji aphan subscribe dun lonang lapen ke-subscribe dun pen la Biswanath Karbi Live a-news channel ta ansose ajakong pangtangdun lonang. Lapen ne ta arnivang lo ke-subscribe dunji. O kilu kangtang pulo ke. Ke-subscribe puke batai isivet si subscribe mechotji. Non batai isivet thu porte ha unsubscribe thudet anchotpo. Aja noi. Non pen ke laso CCTV ta netum hem news angsoi jokplot puke. Ho, ne hanthu kangmoi dangklo ho, mo suplu bajan lo. Dei. O, la ne supi a-channel, Rublin Diary a-channel ta subscribe pivok tha ho.